bukuk je khorok jana nasik nagi ri skiri ma chingcha si be war jaga si han holok tongka Adi, ira ikut batai ira. Itu kata ini kata, ambil kakak kamu, ambil kakak kamu. hello bhai apsong o video no je share khai man sak phat share khai di bla kini kiri ma singcha o video je nogo siri nai rok sibe phoskai tong bai di baksa borok tabuk bo sai biya ko suini sago bosuk bisak do tong sui bosuk kiri ma singcha suini sago bosuk bis tong suini bua hapka hangke sui haino ong thango o bukuk jo khoroksa sibe warja gei nasik de sui haikini holok tongkha norok khana bai khana agino sui kaboro warja kha hangke sui haino khai thango sui haikini hologo sui haikini pongo hangke langkaban chia thubu thuyo doktorat langya hangke tabuk to bitirok doktor sanamjak khana koyo video no phat share khadi joto borok ne aro no pirjak na ang thun ngai suini sago obo hai rok phai tongo tabuk yes sui kaboro bai warja kha hangke sui haino ong thango o je sui warja nai bini jas korok nangkha hangke te bini buarok nangkha hangke bo solawai thango bolaina kiriba singsa Adi, ira ikut batai ira. Itu kata ini kata, ambil kakak kamu, ambil kakak kamu.